Watwi nobar kotor phaima bai Tripura hasteni kwbangma thairogo buphang kotor baimani, nok baimani mangpili kasai phaikha. Abo haikheno Agartala Lake Chomoni ni simi Pragati thangmani lahar kotoro watwi nobar kotoro thaichuk buphang kotorma bai kwlai thangkha auto sakao. Abo bai auto malkhung mothonwi sak dukhu mankha, bono logi logino sakham nogo horjakha. Phiyaba tabuk jora twi o deramungo khorok bwswk sak dukhu mankha sawi maya khun. Yango Agartala doli khubui kwbangma amchairogo watwi nobar kotor phaima bai dera khora wngmani mangpili kasawi phaikha. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi tongthok Akshaya Tritiya ni hamjakma tei chibai yapharo. Phainai bwskangni salmari 10 April simi 25 April salmari jora. Chini Radha Krishna Jewellery tobwi phaikha kaisa kotor offer. O offer o manwi thanai rangchakni per gram o 700 khai discount. Jotono koijao phai manjaknani bagwi. Tei diamond making charge o tongnai 20%, bini logi o mannai diamond value o 20%. Tei silver jewellery making charge o tongnai 20% discount. Tei oro gemstone bo nai mano, gemstone ni value o manwi thanai 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani bo mannai 100% exchange value. Manwi pai brum brum no tongnai logi o kaisa gift. Chini showroom every week no khula tongnai. Chini o Radha Krishna Jewellery soita branch tongo. Bo borokni thai wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur tei Polo Central Mall. Abono norokno chini store no visit khaina bagwi ang koijago. Khulumkha. Chini o offer o phai manjakna bagwi jotono kha bai khuk bai lamsogo.